Untuk memasuki meja 3, April berpasangan Ismail dari Bosowa Bogor 2.